Sammo Moitri Buddho Viharo. Ecche 25 tarik January mas, 2026 Ingreji, 2569 Buddho bojorot Abhayadana Forest Monastery-r jagi udo Buddhist missionary Dhammator ecche Ugudosuri South idu adamot pottombar po diyegi. Sei upolokke ei Ugudosuri Borondi adamot Sammo Moitri Buddho Viharot tole ei adamme poraille sroddhaban dayok dayikagune je sroddha ebacche elak. Te tomar je Buddho programot ei je dhormo sobhabot pottomot mui hiju ekka hobar agedi Buddhore mui bondona gorong. Se poredi dhormore mui bondona gorong. Songhore bondona gorong, mor dagedi bocche abuso bhantebor proti moitri ar jidukku sroddhaban dayok dayika ecche eccho, tomar proti mor ekkan sneho ar hojpana ar mongol moitri bhab jaginei ecche hiju hoda hobatte mui arambho gorongor. Jar halle din mo golabo banga banga. Ek otto olode jidu jado jak sidukko manuj je sidukko munuccho loi hoda hona goi. Adam bodoli bodoli aro ekka thanda heye hodo somoi beranat seranat. Golabo mor aja aja oye nole dokke noi. Nakkoyo bari sul sule do. Ekkore se je sigun ole no pore, succure do ekkore. Sen ekka padol oye golabo ejo sor no oi gome. Ja hok, ecche dhormo sobhabot jidukkun dayok dayika ecche ibot eccho. Emba hiyongot prai bocchogi. Mui hobor pange dukke mane duk gora pore. Hamo din ikkunu jare ye tan hamo din ikkunu. Dakju oye especially jara jum habeye ar miyo tiyo bagan goron. Ei dhoronor manuchchore dinobo gorom henge. Se miyo bonot jara hoide je miyo tanana. Belle ole bekkunor porane hoide ekka gadi gadai dibe. Bhat tat hei ekka aram ekka heganore relax dibette. Sei hamo dino tana hije dino mayo. Ecche je ei dhormo sobhabot jidukku dayok dayika eccho prai hiyong goron. Senotte tomar proti ektal sadhubad. Ei dhoronor ekkan je sroddha tomattun dhormo hoda sunibette. Buddhor sikkeni sunibette, Buddhor sikkeni janibette, edokke sroddhayo ta porede. Buddhor sikkeni sunode olor ek bhantebo monot sitebe tui. Sittobo indi undi jedera no obatte. Mono sittobo ekagro mane ega mon o porede. Monanor bidire sroddha ar sittobo nole tui bhantere sei debe nole sokkun hatte guri thede. Bhantereyo sei no agoj, sokkuno hadi no agoj, to sittobo sonchol age. Nole indi undi bil bilebe jekkuno ekkan debe sot. Se dhoronor jedera sittot dhormo roj somi no parede. Jemon tumi babo, tagologo nallo panigan pon guri porelli. Golosso pattottoi. Hintu golosso pattotte sotto tor attan nitto giri giri ettoi jagaraj. Golossot poribo ekka ekka hintu goda jolgei poribo goi panigan baji no thai golossot. Ba hitto baso bo jokke, jokko jokke nibir guri paibo nalot padibi. Sokke tena panigan somido. Nitto jalge jalge jogore jogore tale panigan bori no tangore, sot pori no tangore. Baredi pore goi jolge pore goi. Thik sedokke dhormo rojjan bujibette ole ek odode icche janibette sroddha ekkan dap ei jinissan lagibo. Ditiyoto egamon ekaggro sitto nirob guri jokke sunibo. Sokkete sei sittot sabba rasang dhamma rasang jenati. Dhormor roj, dhormor midegan je, dhormor iyegan je, prithibir joto kisu roj age, joto kisu taste age, sot jinis age joto kisu pittimit, sobcheye dhormo jinissan tar gom oi mane mideyo lagibo hoide ekko munissore. Senotte dhormo desona sunibette ei dhoronor nibir ar sroddha, ei dhoronor ekko soba lagede. Ecche Oboidana Forest Monastery-tun dhormo torot ejenar pijedi hittey eto hosto bitto gurinei jare bane mai sidokkani gari, sidukko budi, sidokkani poja, tana banye bana banye, jot jabo sot bekkani melana goi, aro jottun udi jabo sot aro bek guri garai nejana aro melana goi daily. Ekkore matuye ago dinot matuye ui gari loi poja beja ecche de dok gurinei hittey. Ami do hi manjottun dan dokkineyo no magi, sanda tandayo hono no tuli. Hono ekkan se dhoronor bile hissu ekkan iye guribatte beja ecche seniyo do no. Tobuyo eto hosto bitto gurinei mon muro parinei idu ejanar pijedi uddeccho hi? Ekmatro olode Bhogoban Samma Sambuddhor sikkegani. Ekko munissoreyo jodi ama porishrom, ama hosto goronar pijedi ekko munissoreyo jodi Buddhor sikkegan bujede oi, se doge doge jodi te palon gore goi oi, o se hujigan olode amar se pijedi agede. Amar Buddhor sikke hoide nai, porishrom gora nai, eto kichu hosto bitto gorana pijedi ekko munissoro monot jodi dhormo roj somegoi, o begottun ekke te sugi obo, ta mokko sugi obak, ta ghor giritti sugi obo, ma bap sugi obak. Ei sen olode ekmatro amar triptigan. Senotte adam bere bere dhormo desona dena, dhormo rojjan habana. Hiya? Kiccho manussa patilabho, kiccho maccana jibitang, kicchang saddhamma savanang, kiccho buddhana uppado. Ekko munissor hoto ago jonomor ekkan sadonor phole, danor magonor phole munissoro jinghani prapti gore. Hintu munissoro jinghani prapti goranar poredi lamba guri baji thei parana, iben olode ekkan olode punyo. Oneke munissoro jinghani panar poredi, hoito ma pedottun ade nyori jandoi, dongole bana oyede muri jandoi, 7 mas oyede, 5 bojor oyede, 7 bojor oyede, ekkore bile class 10-ot, 11-ot porede bana bo thik oyede, purboyo thik oye, muri jeyede, edokke guri. Hodo munissore jonmo onar poredi ei life-an digol guri baji no paron, mara poron do. Te sei munissoro jinghaniyan jetto mane ekkan ham guriber, suk buk guriber, sil niti palibar, se sudukkun do pai bejara. Baji thele te na dhormo hormo hamani guri paribo te, muri thele, muri gele hudu guri paribo. Seotte munissoro jinghani panar poreyo ei dhoronor guri susto sorire gome guri lamba digol ayu gurinei baji thei parana. Iben olode je ekkan ago jonmor dano phol, punyo phol lagede. Sei punyo jinissanore je munissobo jidinne bujibo, kiccho saddhamma savana. O hodo manuj ecche babi so tumi ecche jidukko manuj dhormo desona suno eccho. Toma somajje hodo manuj elak obode tomattun ekka mori jeyon doi otoso. Ek loge hara oiyo, ek loge iskulot jeyo ba ei jibonot jidukko somajje lak peyo. Je toma somoboyosi manuj, se toma dokkeyo boyos. Otoso hoito tomattun hoyek bojoror junior. Mori jeyon doi. Je manuccho mori jeye bejara tatte do ei dhormo hoda sunona, dan dhormo gorana, sitto bore nibir ekka bhabona gorana, ei bhaggogan tatte no hade. Tumi baji ago enette, ecche o sade se mui baji agongeyo, hottoman ekkan punyo olo. Hoito ei punyogan nijere nije bhaggoban feel gorana. Se dhoronor manuj ei manob jinghanit baji thei paranor proti jara kritoggo obak, bhaggoban mor. Mo toledi mo somajje ba hi mottun hone hodo manuj mori baji gelakkoi, mui ejo song tige agong mane ago jonomor hi ekkan punyo bhaggoban de mui. Senotte sanye manuj kiccho saddhamma savanang, Bhogoban Buddhor sikkeni jokke suni pebakkoi tara, Buddhor sikkeni suni pele emon sroddhai ega mone bhoktiye sunibak, Bhogoban Samma Sambuddhor bani jokke sokke suni no pao. Bari punyo phol thele, bari ago jonomor dano phol thele, sokkene te ekko munissore Bhogoban Samma Sambuddhor banigini suni paide. Onek somoyot munissoro jinghani dol loi ottoi, bajiyo hagoj, tobuyo obaj gotte munissore Buddhor sikkeyani suni no pan. Ecche jodi oguledi jodi ekko lamba dari munijjor ghorot jormelode, oi lamba dari hole bujor do tumi. Lamba dari wala lungi pinne munijjor ghorot jodi jorme dagoi, Buddhor sikke tumi suni no pelan do. Ecche tumi Mizoramot one yo ama ade aje hoto jadi tande, jada onde. Sigun hoidu jodi jorme dagoi, Buddhor sikkeni suni no pelan doi. Ecche Manipurot, Nagalandot hoto hiju jagat jorme dagoi, Buddhor sikke ami suni no pelong doi. Sei jonmo oye traditionot, sei jonmo oye jagat, sei jonmo oye parat, siunottun dhuri ekkan hoda sunde, sunde, sunde brainwash oi jaide munissoror. E ama iyeno gom be, ama iyeno gom be. Baredi je aro ekkan chironton sotto age, universal truth age, ekkan je Dhamma age, ei jinissen babibar moto vitamin-en goda hoi jaide. Ecche judi tumi uguredi lamba dari bola munuchor ghorot jorme dagoi, hi bicchej gelande? O, homole kurban eje, amar homole iye eje, bor sela uro hingiri ekko hinim boi, ui Issorore dali di di belotte, Allare dali di belotte. Haron tui sigonottun dhuri siyen no sunnocchi. Sen sunde, sunde, sunde to brain-anot bar bar, bar bar repeat guri de oye, to madabot bar bar, bar bar repeat de guri de oye, ei siyen oi sunnocche tui. Te tui mone gorocche hi, o, omuk ekko pujo ole, omuk ekko iye ole, hodor jodi puribo dali di parongoi, hodor dali di palle, sa onek pujo parbon no age na, so hodor dali dibek, aj dali dibek, don ole sagol dali dibek, ba hi guru dali dibekkoi, bor bor sela guru uguredi dokke gurinei, eh? Dhaka sohorot jokkene nahi Dhaka sohorot iye oi, hi hoide sini kurban oi. Aerial photo ekka seyode, pekkune uri jade jedokke guri adaman jiyan guri debo, ojolottun drone doi sabi de dokke gurinei. Dhaka sohoror photo ule during kurban gurinei guri jokke sibiba Google-ot. Sinde baj ranga sik sik rokto oi jaide. Mane bichchot jande prithibir onek manye je hada sire golle, dali dile, boli dile, ugurettun ekko Issore ba hi ekko ugurettun Allah, hono ekko creator, uguredi ekko age emon ekko jinis, jibe amare baneye, ei sibe te mukti guri parede. Jar phole dhormor nange hajar hajar guru, hajar hajar moj, hajar hajar hodor, hajar hajar sagol, hoto manye habo. Haron se tradition-ot se bap ma rokto loi se iyot jormelegoi, se ekkan barrier je thaide jador tradition-or to iyer ekkan barrier thaide, senottun sobbo manye harai nigili no paron. Otirikto punyoban munucchore te mukto mon onei oi babibar moto ei dhoronor ekko sitto jagede. Ecche ami Buddho dhormo onei oi jormeye hedette je ohingsa porom dhormo, mane munucchor ekko manuj mukti sokkene te oi paribo, ontor monor hajorani jokkene tui porisuddho guri paribi. Tor ontor mono bidire jedokkon porjonto tor raggan no home, ekgeme bodadi ullogan no home, mogoramigan no home, selfishness-an no home, luppon no home, manyor proti ingsi, ei jinissan no home, manyor proti durbhabona, meye doine ekko sitto, igun ekko ekko hajoro sitto. Ei jinissan jedokkon porjonto ekko munucchoror no homibo, sedokkon porjonto ekko manuj mukti no pai. Ei jinissan ami Buddhist senette suni pellidi. Otherwise mone gorillen na, o, hono ekko pujo somoy ecche, hono ekko time ecche. Onek dhormobolombi agonde songsarot, tara Issorbo, tara Bhogobano jonmodinot prani hotta goronde, sugor habon, guru habon, ei sei goron, ekkore biret party dile, manujo agon dogon ole. Ami Buddhist onar karone sei subhaggogan hatte de amar. Honobar bile Buddho Purnima bile sibor dan gorir, doccho bile moj habi dibongoi Buddho bore. Haron sibor dan dangor program. Boijegi Purnimat bile Buddho jonom oye Siddhartho. Buddho bile gyan lab gocche, Mahaparinirban lab gocche mane mara pocche bile. Seotte Buddhist-unor bile ibe bego dangor pobitro dinno. Seotte bile 15 bo sagol habi don de Buddho bore huji onei. Honobar goccho ne tumi? No goro do. Hiya, Buddhor sikke pobitro dhormogan peye nide ami sen hobor pette. Ecche Changma one no jonme da, onyo jagat jonme da oi. Sokkene, hei babe hor, mulubi hor, pastore hor, ede hor, ode hor gotte gotte, ei siyen oi olundi. Se otte mui honge okto okto ingse noi, poriye dhormore ami ingse no guri. Hintu nijo dhormogan, nijor ekkan tan tana, bujona, Buddho ijebe jonmene jonme ei sikkegan hi? Iben ekkan amar goroj age, behalla guri no te. Nagalando sidu mui 3.5 bojor royonge Dimapurot, ekko Bhabona Centerot, meditation center. Nagalando sidu hi dhormo palan tara sigun no hong, hudukko manuj agonde. Dhormo goro pijedi sugor pagande, dhormo goranot bacche guri, ekkere becchagat bacche gurinei. Gue, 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 bor bor sugor pagande tara. Edokke guri. Buddho dhormo to nobar suno jeye, Buddho atto dagedi bile 100 ma sugor bile hiyongot paladonde. Buddho pujo ole ekko habon bile, Buddho jonmodin ole ekko habon bile, Ajari Purnima bile badi uot bocche bile ekko habon, se otte bile sugor lagede tara, sugor habon de. Suno no jai. Ecche punyor phole, buddhi jone oi jonmanar phole, se jinissan ami peyede. Senotte kiccho saddhamma savana. Bhogoban Buddhor sikkeni peye, idu jonmo oye, se poredi Buddhor sikkeni suni peye enette amattun se bibek buddhigan agede. Se otte Buddhor sikkeganore jara gobir guri bujibak, kormo, kormo pholore jara bujibak, jonmo jonmantoror proti, iyohal porohalor proti gai gai sroddha jagibode tara. Buddho sikke Jatoko Sutro dani ektal no janileyong. Gom bhikkhu sromonor desok ba ekko dayok ok ba boi purinei jen bujo jebo, se manuccho sroddhai palibo. Kormo, kormo pholo hoda, pap punyo hoda, sorgo norogo hoda te buji gudigi te degede, hiyongo hamot eleyo ye, mondiro hamot eleyo ye. Ghor banene ekjon ekjon bile hamot eccho holeyo. Buddho dhormo bujiye manuj bana ekjon noi ba. Se do omohodo hame bore no etton, dhan laga bile dhan poji jar loi de, dhan laga bile no purette, jer porette bile saotte hoito ek ghorottun ekjon guri hamot ebakke tara. Hintu ghorot jodi gecche satto mane ekkan urgent omohodo hije ecche ham no thele, hiyongottun bile, hiyongot bile omuk je somoyot bile ham obo ejette hili hole, bana ek ghorottun ekjon no ebak tara, goda ghorobo ebakke tara. Dhormogan bujile hiya? Ei punyogan, ei kormogan je gore ratte hoide. Ei jinissan hara bujibo. He goranot serbo paccho satto manuj ene ebatte golpo mari mari agon. Hiyongo ham obo bole, "Ar jana pholona tui." Pobore ba bappore mukkoi je hono ekko ejette ai. Hoito eleyo bana poro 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 biri heye golpo didi roye gi gome hamo no goribo dogon eranne manuj. Dhormoganore gobin guri no mujje manucchoror edokke hiyongo hamot geleyo phaji phaji deba oi tumi. Dole pagara so ekkan jene madiyo no baje de mone na. He uju boda ye nije ye ham no guribak, lamba lecture maribak. Sigunore se je 20-30 jon ajibek ado sar maribak done. Sanye hiyongo ham guriye deba tumi. Gecche gecche gobin dhormo bujiye manuj sedokke no obakke. Hiyongo ham, punyo ham, ba je hono ekkan adamot, hono ekko bipodot pocche manjore bile ekkan ghor tuli de pare loi, je hono ekkan ham holeyo, bana bile ghor babene, iben do ekkan somaj ghor babene ekjon ekjon eccho suddo no hole. Hintu dhormo bujiye manuj gecche prokrito dharmik manuchchore bana ekjon no ebakke jodi ghorot thangoron de hoi. Hi ase hiyongo haman, punyo haman, je gore goi tarte, je gore goi tarte. Ton ekko jeye, tumi goda gorot puo saba, bei bondhu, mok pu, bekkun boi ago gorot. Ton ekko jeye porisrome sroddhaye ham gore loi punyogan tar si obode. Haron tumi boi thele de hamot noi sode tumi, edokke gurinei. Sette gecche dip guri jara guribe, o mui goronge punyogan do iye mo loge na jaide. Hajar mo pobo, mo jibo, mo mokko, ei sei holeyo pojjonto. Moranar somoyot mogo no jai, puyo no jai, no jai. Sroddha chetona jagine jagine je dhormo punyo hamani gocchoi, sen jebo, haron dhormogan dhamma savanang te dhormo sunye debo. Bujje de te Buddhor sikkegan, ei se sroddhagan ebo gudige te punyo ham hole te siri ujebo de te. Oneke do hoito ekkan bile, "Ei, hiyongot ecche ham obo hole, dogole di sot poribarottun 50-su, hettu se ecchonde dogon ole." Sen huttun sristi oi? Dhormoganore gome no bujona. Kormo pholore pap punyor proti sroddha no thana, gome no bujona. Ei dhoronor munuchchor jagat se jinissani dega jai de. Senotte dhormo bujiye manuj sanye no. Idukko manuj boi agon, nahi ekjon jebe bekkun jebonge. Haron hiyong olode sen amar te, ama ham be siyen. Bana ekjon ekjon jeinei jodi no puron de diye haban, ekkenatte ekko bide bagi joi habana ba je hono ekkan gorana. Jidukko pare gele do sen jadi purebongoi, punyo yo obo na. Haron ama iyongo ham, ama goro ham siyen, ama goro ham jokke ecche goran helle gor, ham mane sen puro puribo do, finish gora puribo. Satte ingse bijong nei, uju ebakke tara mane iyot. Te ei dhoronor dhormo hormo kormo, kormo phol bujiye manuj, tara aro manuj jene se sil no parebak. Omuk bane bile mile lo bonna mile satte bile mui se hotte dhormor proti hono sroddha nei diyar. Ei mot hana ei sittun dhori arambo gocchonge. Ei maj marana ei sei prani hotta ei sittun dhori arambo gocchonge aro. No. Gecche gecche munuchor jara dhormogan bujibak tara manuj jene se sil no palebakke. Oi ekko guru thagur, bhante sromon borjonore tara seba pujo dan dhormo guribak. Hono ekkan jagat hudu ekko manye, onek manuj agonde je, ami agedi polona, dobona, omuk somuk sabatto jon somajje elong, hiyongot jedong, dhormo ham guridong, gada bhat turidong. Se anye gotte gotte ama boss-o polona pocche goi de ekko mile jaguluk, enge enge por pa oile jaguluk, se anye gotte gotte mot pi. Se hoite muiyo no jani ar hiyongot, edokke edokke guri. A te ajol ama somajjebo dangor bo jibe amare hiyongot jana sigeye. Te edokke edokke gorer, mot khai ese gorer. Se hoite ekke no jani ar. Aro dai de bade, omuk bhantere dinei di sroddha ekkere mane homi jeye ese guri. Senotte mot hange mui ese. No. Omuk bhante sil no palai bayo omuge toma somajjebo jibe hiyongot nejana sigeye tomare. Te sil no palok, sanda gundo gorok ba je hono ekkan gorok. Tare sene se tui jodi sil longhon gorocche oi, to kormo phollo tuiyo bhugibe, ei jinissan bujocche do tui. Senotte tui se ekko bhante ugure depend onei oi, te sil palele te palem, te no palai ajollo bhante onei mor hi sil palana ekkore bhokti homme de. Kormo pholor dhormogan gobir. Haron sokke bujile te hobode, te sil no palai, te edokke gocche, omuk jinissan gocche. Ar se doi hi mui mot khem nahi gorot, ei mane, nahi mui prani hotta gurim, nahi sanda undo gurim, nahi sur guri parim bi, nahi hara tara hoi parim bi, je jinissani gurinei guri. Se seni pholona bili omuk bhante dussil bojong, edokke edokke bojong hamot dhora purinei mui sil no palange. Senotte tui mot hana arambo gocchoj, hara hona arambo gocchoj, sanda undo gorana, mije hoda hona, jare jen pai sen hoj tui, hiyong mondiror proti sroddha dan dokkine no goroj tui. Te hi to kormo phollo hi jari jei paribe de, pholona habor bele ye ene te je mui sil no palange. Senotte more ekka kormo pholottun map do. Sene mui sur gocchong, deng gocchong, paji gocchong. Seni excuse bani no pare go. Te bele ye te gocche ta iyan ham. Deng paji guriye bhikkhu bana ikkunu agon senne noi. Oneke bhante sene se sil palan, oneke bhante sene se sil no palan de. Sen clear guri dibar sange mui. Dhormo jinissan tumi jokke bujibagoi, se bhantebo sil palok no palok, palile do sroddha gor, dan dhormo gor toi. Te no paleleyo tui bile mot hana arambo guribe, gorot osanti obo. Deng paji hara hona tenga hana arambo guribe, gor giri jaguluk oi jebogoi. Nege muge hocche bajibo, posala jaguluk. Je jagat nitto get get age gidi jaguluk, dan dhormo hissu nei. Ei dhoronor munuchor gorot ecche ekka, helle ekka, pocchu ekka guri soni somede, darit somede, dokke dokke gurinei. Ei okusole puri jai oi, seni otte otte se dhoronor manuj moranar pore durgoti lab goron. Jehetu tui Buddhor sikke kormo pholan bujjoj, tui iben hobor pebede, soyong Bhogoban Samma Sambuddho jormeleyo pittimit hono eksode eksot bekkun dharmik no onde sin. Buddho dokke mohapurush jormeleyo pittimit bile ekkore eksode eksot bile bekkun dharmik oyonde. Sen aja guri no paribe tui, 100% dharmik oyonde. Deng baji guriye, sodan guriye, dayogo than je. Buddhore gobiyeyo than de. Amonore gobon de, sen hoda do ba. Bhogoban Samma Sambuddhore gobiye manuj Buddho amolot elakke ikkuyo agonde. Senotte Buddho amolo do ei thik sedokke dayok dayikayo obujunor Buddhore dene deyo, obujunor elak, Buddhore elak, peneyo elak, no peneyo elak. Ei bhante sromon ole sedokke Buddho amolo do deng baji sodang guriye bhante sokkeyo elak. Ikko yo tebak, ikko do aro bej tebak, holi jugot aye no tebak, aro bej tebak. Ikko nuo manuchchoror lub bej, rag bej, ingse, durbhabona bej gudigi. Ikko nuo, ikko nuo. Buddho amolottun bej ikko aro tebar sababik siyen bhante sromon. Hintu tobuyo siyen sene se mui sil no palange ole se nijor bhulle. Te ejo gome dhormogan no bujede, sroddha jinissan gome no ejede ta. Edokken. Tui omuk bhante somuk ei sei gore ba omuk amar bor beibo omuge edokke leader bo te edokke gore enette mui ingiri borbad jeyonge hone hoi tui durniti guri no paribede, dussilor bojong pabo amani guri no paribede tui. Edokken. Jatte Buddho amolot hi anye deng bhante elak gor hone. Subhadda, Subhadda nange ekko bhante elode. Hamodore pogiro na, hamodore pogiro na, ne sigun onde hamodore pogir. Edokke gurinei. Buddho amolot Subhadda nange ekko bhante elode, Subhadda nange dibe tinno bhante elak, siloban sigun. Se moddhe ekko elode, degette hi benne hele belle side batton toga pore, ei sei gora pore, shotgun marim beye parot. Bado side, tono side, ei sei side, hoto kisu aro. Ar batton heleyo ekka sotte loi gome dale haiba na, siyen ekkan side aro. Bana bana din mane hudu dadi loi hele do no obo na age bosonne. Shotgun mari biyotte se Subhadda. Hi? Buddhor siccho idukku, Buddhottun dayok dayika agon. Onathpindik, Visakha, Raja Prosenjit, Bimbisar Raja hoite duniyar gonyo manyo bek dhoni manuchun Buddho soronot. Agede manye arjo puruj aro sigun edokke srotaponno sokridagami dayok dayika jokke siyong tiyong dibek, hono dhon dolodor obab obijog nei. Bana bana din maino hogona tondoi dibek, siyen hoide uttom haddo loiyo dibek tara. Haron ghor girittit age tara aro arjo manuj, arjo upasokke tara. Siyong dile uttom siyongo dibek. Ei sangotte Subhodro dekkere. Bado side, ton side, alosona het gorana, ei sei bhulo ham degongotte mui. Direct ebarot ekkan shotgun marim. Buddhore seba guriye idukko hajar hajar crorepoti manuj, majon manuj. Bhante omboi, pindu soronot jem, era maje bhat kem, gum jem, bhat te gum jem, bhat bagi jinghani gan oye bolar jigore bara. Te hotte. Sil palanar lenden nei tar. Mukti hoda, nirbano hoda, somadhi hoda, hissu lenden nei tar monot. Boide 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 direct ei alosona puribo, mulo bagan gora no puribo, het gora no puribo, miyo toge bagan sulona puribo. Sibor ekkan lomboi bhante lomboi pindu soronot jem, ar jindi jem, jindi majon jindi sotte pai sindi bej jebo dede. Sotte don doi bhat heye, te boide jinghani ar. Henge suk santi obode hotte te. Hintu Buddho sidu ene sudur hudur ham guri pare na Buddho baji thakke. O, diyen gora poribo. Dinno bo ubung puk gum jeye no paribe, Buddho no dede de. Ham horonye guri dinno bo ubung puk gum jeye no dede bhante unore. 4 ghonta, 5 ghonta gum jande aire do bhante une. Dhyan sadhona gora poribo, sil pala poribo gome purinei, durniti bojong hamani tui gori no paribi, susilun jiddur pare sob somoi gora poribo. O ma, Subhodro ecche de do, sotte ton doi bhat hebar hitte. Emon ecche aro nadin hoi ekko sigiring sagara, po saba hoi ekko hasa sagara, huru dora jidi jai, soma huru jai, bara jai di dokke gurinei. Tripidoke hotte mui no hongor. Haron taron o sil somadhi loi nei do. Te sotte loi ebo nadin noi do dibo, te sotte loi ebo pobo udu di dibo. E sigiring sagarang hasa sagara, hurum sagara, puo jai nadine pudine ek pal te ecche de hoi ekku jindi jan sini. Ar sotte doge doge bogi bak tara edokke majon manuj doge doge angeri hindu soronot jeya. Hintu onar poredi do ma dhyan gora poribo. Rede beli pindu soronot tui jei no paribi ar. Buddhotto lab gorana hoi ek bojor pore pindu soron gorana belle battona bondo oye edokke guri bhante uno. Dhyan gora poribo bana gum jei jei no paribi. Dayok dayika ela songjoto onei oi sola poribo. Halloi hi bebohar guribi ei se guri silen bitten guri urile obo na dayok omo mujunge. Bekkani se kiya damma hoide bekkani ja jagat tare dhormo binoyo onusare sola poribo. Degette uma, e bucche loi do no olo, Subhodro hotte. Hi era iye bagodore sikke iye bak lak pelung gidi mui. Jum goriber, bui goriber, alsobar, alse barai ne, sotte donne batte batte, jingani hade batte oyongi. Hi sil pala pore, ei gora pore, sei gora pore. Bidire bidire Buddhore hojoda jai de rahu dede. Senne otte otte Buddho 80 bojor oye. 80 bojor boyosot Boishakhi Purnima dinot Bhogoban Samma Sambuddho Mahaparinirban lab gocche. Ei hoboran jeye hobor, Subodra de, Buddho ai uriyo no tai, ekka gacche uri tai di. Ade to te hono sil palibatte, dan dhormo guribatte noi. Pabi manuj pabo ham guribatte, pabo chetona loi oyegi jokke, sil palande sigunore nitto hada habibak, bodnam guribak, ei je guri sore guri thebakke, edokke senne dega jai. Sene dhoronor manuj. Ei Buddhottun ekka soriye gurinei hudukkan adamot elode, mane iye hudukkan dojora jagat ai Buddho do Kushinagarot mara pocche. Sunye Buddho bile Mahaparinirban lab gocche, he, gom oyede ebaro, sabiri utte de debo na, he. Te hi gocche? Toma idu football tutbol hara hole no dego? Gol oye ole hakkene hadi ure dedon, hakke silum ure dedon, morode yo je, iye, silum ure dedon, gonji ure dedon, edokke ekka phutti ejede ai munichoror mone hoide. Siyen ekkan josh jagede munichoror. Eto huji oye, gom oye, ebarot ajol lom mocche ar bujje. Ebarotte amar ajol jindegi arambo obode. Hebong gum jebong, hebong gum jebong, honna ar hare hi hodo ar. Song song Buddho siccho ami, honna hodo ar amone, mogorami gene bugi aro edokke gurinei. Te hi gocche aro sen do no, boidettun udinei uguredi siboran. Ami ta sibor ekkan pini ekkan uri do, edokke gurinei. Uguredi pinjegan do pinje elo. Uguredi siboran phone boi ujonye pal mari mari najette. Ei gom oye. Ajol bujje mara pocche ebarot, ebarotte. Je jingiri mone hoi, te jingiri jingani hadebonge. Mohakassop bhante dekki, "O ma, Bhogoban Buddho bana Mahaparinirban lab gocche," ei sobdobo suno oyede, ejo ta dead body bo pori age mora solongan. Jalayo no. Ei somoyot jodi edokke bhikkhu dayogo hoda bhante jodi edokke thele, emon ekko somoy ebo Buddhore jalebo, 1 bojor pore, 2 bojor, 5 bojor pore, 1.5 bojor oi jebogoi. Buddhore soyong di soge dekkong, edokke manuj no tebak, edokke siccheyo no tebak. Sokkene ei dhoronor dussil, ei dhoronor bojong bhikkhu jokke nahi nijo bana bana petto palebatte obak ki, Buddhore bajei didi noi de seno oi oi guri hobak, oi de seno noi noi guri hobak, tara selfishness-anore fulfill guribatte. Te Mohakassop bhante jidukko Buddhore hajar hajar lokkho lokkho siccho elak, sorbo prodhan dhutangodhari bhikkhu olode Mohakassop bhante. Buddhist-unor 13 prokar dhutango age, bhantegunor. Ei, omuk dhutango, somuk dhutango, ei sedokke gurinei. Se moddhettun bhante sromonuni jar jibe gom lage, jar jibe choice oi, ekko paroj, dibe paroj, tinno paroj, paccho paroj dhutango palande bhantegune. 13bo bile palayo poribo, 10so bile palayo poribo, enya force gorede sini nya iben olode. Te okto okto ami no bujile Changma une hi gori? Ba, pholona bhante pindu soron guri hatte. Pholona bhante pindu soron guri har, igun te ek nombori ajol bhikkhu, igun te mui sroddha guri. Igun do alsi, pindu soron no goron, ei se guri pap oi se gom no. Hi? Jara gecche ecche pindo sarika dhutango tara bana pindu soronot jeye siyong ebakke manye gojeye siyong hiyongot degi siyong tara no ebak odistan thaidi. Edokke gurinei. Ar nabile dayok dayikai hiyongot siyong dilegi hei no pare, siyen hono Buddho mana no gore. Ar dayok dayikai dan guriye jodi hiyongot siyong ani diye dele best. Se somoyanotte sil pali paribo, bhantebo hosto no pebo goi rede beli. Bijol bijol podo sere sere pindo soronon gorangoi joraner bari se badol. Hosto do. Ar gom na oye sroddha dayoge hiyonge jodi ani dile tararo punyo obo. Bhanteburo hosto bitto no palloi. Siburo naga nakke mai jorot biji logoi, ei sei guri logoi, ajar helogoi, sabikko docche bade ullo jabo guri pologoi, matte sabik bangi gelogoi. Edokkeyo jinis age aro. Te Buddho hotte jattun hosto gaisoi, pindu soron golle pindu soron guri ho. Aro dayok dayikai sroddha jodi siyong doni diye hiyongottene, seno goron goro pap nei hono, je jen icche oide sen. Ami hi gori, ektal bujile hi gori, sroddhagani hodo somoy ekdali oi amar Buddhor sikkeni no buji. Pholona bhante pindu soron gore, igun te siloban, igun ajol bhikkhu. Ede do pindu soron no gore, ibe bhante noi, ibe thagur, hugur hobak, ojabin manye honde sedokke gurinei, sedokke gurinei. Noi to, ekko siloban ba ei dhoronor ekko iye manuj, tare dinei de aro ekjonore tui binoyo bara jodi no hole siyen, siyong ani dile hele siyen binoyo bara ham noi do. Tui tare prosongsa gorne guri ekkore jodi oboda hocche, pabot porocche de tui gom noi de. Ei thik senne 13 prokar dutango agon. Ei se 13 prokar dutangottun je jibe mone hoi te sibe je jidukko gore te jidukko palande bhante soromone. Tero boyo bole bole bugedi Buddho senniyo noi aro. Totto sahoj tele pala. Tero bo mone hoi. Ekmatro ekko sorbo srestho dutangodhari bhikkhu Buddho amologot sibere hoide Mahakashyap bhante. Tero bo dutango goda bekkun baladi hi sosanika dutango soba salot ghum jebakke hiyongot ghum no jebakke. Ado modo idu ano gajor tole iye dokke iye do no tebakkon tara. Pindu sarika dutango pindu soron guri hebakke manye siyong de sedokke saradi ami bile toma indi pindu soron debonge sukkurbare toma palla si ready guri takko ubasok lok singiri oi no pare uju surung ole edokke gurinei. Singiri yo no obak tara. Somoy bo ebo jindi jebar mone hoi jebakke pindu sarika dutango manye ani de siyong jani no ebar odistan goronde tara mui bana pindu soron guri hem guri. Sosanika dutango, ja iye soba salot deba, te rukkamulika dutango, bana gajor tole debakke hiyongot tole no debak. Ta bilinei bek bhantegunor gajor tole ta puribo siyen o noi di aro. Buddho singiri bole bole buge no de. Tottun mone hole tak tui. Rukkamulika, aranyika dutango, adamo sere no debak. O, sob somoi jaro bidire debak koi di. Ei tisibarika dutango bana tinen sibor, ekkan pinne, ekkan ucche, aro dobolla guri Changma jenore dobaji ikkon, je jara jara ekka hiyong ai hure ta dobaji ikkon de. Ei je tisibarika dutango, pattabindika dutango, bana sabekkot batte bode de, sabego bara onno jagatte no hebo. Ekasonik dutango, ekahari dutango, edokke edokke guri tero gana dutango. Ei je jibe gom lage te sibe pala. Tero bo palai di olode goda bekkun palai di. Sibe Mahakashyap bhante. Degette uma Buddho solongani jo puriyo no jai. Ei amolot je dokke deng baji bhante dele, sodan bhante dele. Ek somoy ebo Buddhore sosokke di soge dekko mui sunyong Buddho hodani. Enne manuj hom obak, edokke jodi bhante, ba edokke manuj, bhante mane hi sigun? Ejon de do je dayogottun sugot doro ecche para, te do bhante yo noi ek ijeb. Mukti chetona, dhommo chetona, eddi sil ole palim boi. Orot oi no parleyo, giritti songsaro jinghani, hajar sil palang oleyo, mokkotte ek hotto, pobotte ek trishna, jala ei trishna, ei trishna, bado side, tono side, giritti songsaro side je no puroi do hajar. Hajar sil pala oleyo, nadinno ek hotte, pobo ek hotte, bobo ek hotte, jameibo ek hotte, ei je ek hotte, je maya bondhonot iye. Ekko manje jodi babette oi, orhot oi no parleyo, at least girihi jinghanit je hoto kisu pap tap guri pai, ei pappani no gocche badeyo Brahmacharya jinghani hadene hade mui sil palenei mori jembo goda jinghanigan. Edokke guri ole patturu turu. Hintu se Subhadra dokke ekko manuj, tar do sil somadhi nirban kormo kormo ole hissu nei, bana bhat hebo gidi de, sotte don doi agede jinghanigan. He somoyot hi ar alosona ar miyo bagan gorana te degette. Ei sen ekkan hi hobar sange mui, deng paji bhante bana ikkunu do noi do. Buddho amolot do elak do sodanya bhante bekkun ano no on do. Hintu tai bili bek songho, bek dhormogan goda lubi gelogoi, kormo phole bile hamo no guribo, senyen no oi do. Tumi je deba onek bhikkhu sromon, sara jinghanigan tyage, jettur pare sil dhormo paline pale, puran bola mongolotte, gecche gecche moitri jagene jage, puran bola mongolotte dhormo desona don ar dhormogan siyen. Ei dhoronor sotguru thakur debatte olode, pebatte olode ago jonomor dano phol lage. Senotte manye hi gottak? Punyo kormo gorile paledi ekko gatha agede si. Jokke sokke dan dhormo guriba, punyo kormo guriba, ei jinissan monot ragiba. Paledi hoi no janileyo Changma hodadi ole mone mone ole kamona guriba de. Hi? Mui do paledi hombe Buddho hoye hoda. Imena punya kammena mame bala samagamo satang samagamo hotu yava nibbana pattiya. O mui je jekkan dan gorilung, dhormo gorilung, punyo gorilung, honokko ma babore, bhikkhu sromonore je hono ekkan dan dhormo gorilung, honokko osukkore hoito osukkere tenga poije ba je hono ekkan di dilung, imena punya kammena, ei punyo kormoganor darai, mame bala samagamo, murukko manuj, durjon, ojabin, dhormo hormo nei, ei dhoronor bojong manuj, bojong somoy mui lagot no pedunggoi. Hi lagot pedunggoi? Sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Jabot trishna hoi gonne guri nirban lab no gorong, jidu jidu jormangoi, uccho hule gom hule jormene Sotguru Thaguror dega pedung. Jate siloban Sotguru Thagur gecche guri jittur pare dhormoan paline pale poran bolare moitri koruna loi susikkene jara duon, ei dhoronor bhante, ei dhoronor guru thagur, ei dhoronor sikke guru, dikke guru lagot panai olode ago jonomot magon obol, dan obol lagede. Sataṃ samāgamo hotu, o sot manuj, gom somajje, dharmik ma bap, sot guru thagur, Buddhor sikke, gom ekko suitable, dhormo pale pare para, ei dhoronor ekko gom environment paide jagat mui jonme dungoi. Hodok gulon song, yāva nibbānapattiyā, jabot sorbo trishnare hoi gurinei guri nirban lab no gorong, tabot mui edokke, e mok oleyo gom nek pedungoi, o morot oleyo gom mok pedungoi, mo urose gom posaba bongso jonmedak. Gom posaba pana, dharmik posaba pana, dharmik ongso bongso pana ago jonomo punyo lage. Nole emon ekko durdanto, emon ekko paji, emon ekko sodang po peyoj, se poboi hakke bike-koi duj marelloi, hakke indi oda goran duj mari dilegoi, undi bile ganjat dora pocche, OIC-e dagodon, OC-boi phone gocche, derakkoi dora pocche de to pobo. Mot hei ai honna goran goda mugure donde ana ani bangi ai sotte ai. Ebol pu tui bappu ba mabu. Mone no holeyo ja porer ikkunu guardian ijebe. Ei je hotte gom posaba, dharmik posaba, ongso bongso lab gorana, bai dharmik ma bap pana, ago jonomo punyo bol lagede. Ini ekkan ekkan olode eke opore jorito kormo, kormo ole munuccho. Se hotte jokke jokke dan dhormo paliba, bhandere goro, soromonore goro, hiyongotte goro, bai sroddha jagine jagi ekko osukkere ek tela dile de bili. Osukke bile ekko neja porette, ittun bile ui udule hoito bari de bol dile goi. Siyen ekkan punyo ham. O, ei punyor phole jonme jonme mui bojong manuj, bojong somajje, dukko durgudi lagot no pedung. Sob somoi Buddhor sikke lab guri dung, Sotguru Thakur lab guri dung mui. Buddhor sikkeni bujibar moto gyan progga mor sob somoi thedo, sroddha thedo, Buddhor sikkeni sunine suni pale paribar moto sroddha thedo. Sroddha jinissan no thele hissu ham guri no pare. 1 lakh tenga pocket-ot tene teye hiyongo ham bile arambo otte 500 500 duo oleyo no dibekke onege manye. Sroddha no thele. Heyet edobo lage ton tonye manuj dogon ole. Soron dara ekko dhori dhori ekko Buddho hatta jana hiyong hajana no paronne jette. Hiyongo hamor bile ekka hiyongotte ama hiyongot bile omuk ekkan ham oi. Ei dochkara hoi hoi thebak, satpada hoi hoi thebak, jande monda guribek, don ole mokko hadigan ulu hulot beye gurinei berebak, utto putte nei bo nigille gurinei. Je hiyongot hamot noi bagi, sroddha nei munucchor lokkon ini olode. Ette. Ei senotte bor magonde, o sroddha sompotti lab gottung, dharmik ma bap pedung, dharmik ma bap no peleyo hosto do. Je hono ekkan jinis odharmik mane hosto de. Ar milegunor ekka sode. Emon ekko nek peye dogon ole Bhogoban. Goda jumon goda bojor bo ham guri guri gocchon dogon ole. Ekkore hosto bitto guri gocchon. Gocche tengagun ejo jare de oktoyo noi, Diwali ecche. Ha, Diwali ejer. Tenga nei ikkunu. Hodok beja jai seasonot. 4000, ekkan hodar hoda. Hengmon gocche bole 4000. Porano sul suli mara porelloi indi odharmik nekkor. Porano sul suli mara porelloi. Hola gajo sere sere, sakkong gajo sere sere, dubo sere sere. Hi goron? Dak iyo hobor loi de. Tenga hara hobor loi de, tenga nei ikkunu Diwali ecche. Te hi guribo te? Ui 4000 tenga beja de haja hajora gocche gun. Becche goi de dadon loi goi de 1500 bo 2000. Ja mot helogoi, haji helogoi, hara helogoi, gukuruk, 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 sok ranga bo oye munucchoro dokke guri elogoi, goda tangaun arilo. Te mokkor suk obo na hona? Odharmik nek pele hosto duk. Dharmik nek ole do te siyen no guribo goi. Pore ye tenga hara hone oi pagara tagara gurinei guri mui nayo hedongi. Mo tenga uno manye hei no dedokkoi. Mo mokko loi, mo posaba loi milinei mili jum sulle, miyo bagan gocche. Mo bap ma loi, mo posaba loi, mokko aja gurinei guri. Alu hele ek loge hebong, era hele ek loge hebong. Dharmik manuchchore sen babibakke. Odharmik manuchchore hi babibe? Ei hara hobak, mod hebak, najibak, jol guribak, monot duge indi bejara bukko puri jalloi mokkor, ekka ekka barande rande somet nigiler bejiri, ekka ekka but budor dong ele, ar rag utte pire utte do ta. Ham gocchon, hosto gocchon ek loge, goda sudura ar budur guri aro goda nekkoi hele oi tengaun. Mokko hi no belak, mokko porananot jala jal noi na ekkunu duk. Ei dong ole ekka ekka hor, goda tengaun sej, umorbo no bujibo, ei dokke dokke. Dogon ole uju udan oye aro mok maron dogon ole. Ei dokke odharmik nek, sil no paliye manuj lagot pele oi mo ole ye hosto. Ar nekkunor ole hosto na, bana hi moge hi nego hosto hanne. Hottal jare yo bojjat, ijjot bijjot nei jare hoye, ekka ekka mui bejelam bejele yo, ui, ugudo suri tumottun sunibek hanibekke ek dagi, mone guribekke ekkore hamakkai ta mokko mer hade hade poja utton parapang. Laje ar dore hissu hoi no paron, aro hudukko morot agon de lokki manuj. He mokko si ekke pare de, mokko bile si ekke, nekko bile side sada, ekkore bile side madi gile dok bile. Pare sotte parer, ijjot bijjot hissu rage no dibak to adale. Edokke mok pele yo nei parok to. Satte punyo phol gorile, o, iyo jinghanigan jingiri jingiri jalloi, jingiri jingiri hangor. Jokke sokke dan gurim, sil palim, bhabona gurim. Ei punyor bole jonme jonme pabi, odharmik, ei dhoronor manuccho loi ekke dega no ode, hosto de. Accha, tui sil palaj, to sillo tui palacche. Ekka guri jeyo Jaronsuri bazarot se bidiredi to sompottigani talabo bangi bangi goda manye hei dilekkoi. Haron sero palla goda sur. Ei dhoronor deng baji gocche manucchor, odharmik manucchor loi hai guri thakke yo hosto de. Senotte gom poribesh, gom ekkan susikki, dhormo hormo palan, ei dhoronor manuj lagot pedongoi. Ei dharmik ma bap pana, gom posaba pana goi, ini ago jonmo danor phol, ini lage. Senotte olode kormo, kormo pholore bujona. Ei omuge bile ama mattosse, ama lidacche, boccho sil no palai di. Te asol no saban darbo sudur budur gore. He se tar mod hadossonne, mui hara hodossonne. Mod hadossoj, hara hodossoj, prani hotta gora dossoj, manjore ingse gora dossoj. Ecche ekka, helle ekka, pabottun pap batte batte, iben ubon ei se gotte te lub, rag, ingse, pijum, oggen, ei iniyo bari jabo din din. Jehetu sini bari jabogoi, ogosole jinghani poriborton obo, moranar pore tui durgotiyo lab guribe de, sugoti lab no guribe do. Ei iben olode Buddhor sikke, Buddhor iyeni. Hoita bajilo de? 7:30, o, abo. 8ta bajilo, ei giri. Ei kicchu saddhamma savanam, dhormo hoda sunile sroddhai gobin guri sunona. O, ekbar sunine suni palon gurile siringeyo jinghaniyan tor poriborton. Anare din maine Mahapurush hodok togibe, tui din maine dhormo hoda hoi jani, e bhante hodok togibe, e aro de Mizoram dokke jagat. Na age amar ekkan gom Buddhist training, na age Tripitokor ekkan sikke. Ja hok, jar jittun gyan age, bhante une Ponchosil do don, moitri bhabona do don. Hintu jot payo do omohodo moi dade gome guri bile dhormogan habe di pare, sunei di pare, edokke bhante yo rat do ama sidu. Sotte din maine hudu Mahapurush, din maine omuk guri somokke, din maine o pai de sedokke jaga yo noi de ama ini. Ini ode pacchantara desa, countryside diye, countryside mane border area jaga. Ami agede yo se dhoronor jaga. Majjhima desa honde olode jeni mainland-ot dhormo hormo suni pai, ikko do siyan nei ar. Buddho amolot elode ai main jagani. Hilo hili hara jei no pare, hoito ene jagat dhormo sodok hara no longe oide do. Communication-o jagulugi, hono ekkan jagulugi, gome alo no hutti guri thai di. Sedokke jaga obostat agede olode ama Changmaun Mizoramot. Nahi amattun Buddhist dej age, nahi amattun Buddhist-or ekkan state age, nahi gom Buddhist sikke training lobar moto ei dhoronor dhoromor ekkan Tripitok sigibong, senne school-o do amattun nei. Jar phole bhante sromon oleyo, ta silun de pale palleyo, dhormo desona hoi dena ekkan manjore sigei dena, onegor iben ekkan limited knowledge thai. Senotte din mane hodok mohapurush, hodok dangor bhante loribe tui. Omugotte dhormo desona di jane de. Senotte dhormo desona ekbaro jodi suni pele, sroddha sunile, se doge doge palile goi, ei sidinettun dhuri mongol oide do. Mui hongotte, o, ear bade dukke mane, mui hi hongotte. Oda, oda. Ear bade bij porabo ton no nai tor. Tor hana aro din maine bigun ton, din maine huju ton, din maine huju bo ar huju dik. Bij porabo aro ton no nebo tor. Senotte ekko bhante hi hotte, ear bade gorib manuj, miyo tani nei aljone, todo bhaggo agede, ugudo jurille nottun balok jonottun buyo age. Indi bamo. Todo buyon dele ejo tatto bhaggo. Ear bade duk gurinei miyo bagan hoito bitto energy ejo tenga hoi ekko Modi dagi government-e der hinei siguno ugure bajana gorib dukke jingani. Mot hanagan no ore tor aro. E bij porabot aro hujudi ekka bara hoide. Aro ton tone bote aro julo boi dokke. Tar hara onagan no ore. Side sojja nei, dibe tenga pele porana hoide jaro hoi. Ekkore era maj, dabana saj, angor maj, ekkore bekkani egu saje hebar mone hoi. Nahi borgot age, nahi niyom dhorom age. Ei dhoronor manuj umorbo bala no. Dokke. Senotte ear bade dukke mane hosto bitto gurinei guri ado tagolan doi guri garai edokke guri jingani hadana. Ar se sere sere aro tola ana manuj tui. Hi tola ana manuj? Dhormo hormo silor proti sroddha nei, tola ana manuj igun. Dinnobo borileyo no poron. Dhormo hormo sil nitir proti jehetu sroddha nei tar, te mod khai, tola ana. Te hara hoi, tola hana. Moge puoi bap mai ek sajot jidukko bhat lagon, tenga lagon, jettoman horoj oi ek saj bhat hade, sittun bek mod kene ei sudur budur hara hone hoi te pelayo. Ei tola hana manuj niti nei. Nahi kormo, nahi kormo phol, nahi dhormo, nahi ekkan gom chetona ei dhoronor manuchchor. Ei sigun olakke tola hana manuj ei dhoronor niti nei. Ai guribak, manjo jinis pele ekka sur guribak. Manjo soy sompotti pele ekkena ingse guri dibak, dole ekkena. Dole oneke jaga jomin hari lobak parong gurinei. Oneke edokke guri edokke. Henne sole onek manuchor. Ini honna gore. Dhormo jinissanor value an sottan jara no bujon. Ei dhoronor manuchor goron. E sene honge ear bade bij porabo ton do nai. Hi din mane huju don ar huju bo ar huju dik. Bigon don edokke gurinei. Ei thik sanye gorib gonyo manuj, se uguredi no tebo niti, no tebo binoy, no tebo dhormo hormor ekkan suchetona. Ei manuchor iyo jinghaniyo duk, poro jinghaniyo duk. Ibenore Bhogoban Buddho hi hoi? Idha tappati, pessa tappati, papagari ubhayattha tappati. Niti dhormo sil neiye pabi manuj. Iyo halayo duk. Pore halayo, morana pore duk pannoi, ei dhoronor manuj. Senotte dhormo sikke anore buji dun. Ajkal hi mui dhormo desona dede manuchunore hode aro ekkan jut oyede. Hi anni? Oneke do internet tinternet laro tumi, oneke social media laro. America sidu bissot ekkan birat santir boiyer helette ekkunu. Oneke dekko social media laro. Walk for Peace gurinei guri. Mane santitte, biswo santi mongolotte manuj ek bhante, ekko group 15-16 jon bhante soromon adi goda America gan bere bere Buddho dhormo sigedonne. Tumi dega se social media-t, Facebook-ot, ei siyot onego status-ot deba. Pirithibir moddhe sobcheye shoktisali ba majon dej olode, somriddhisali dej olode America. Nahi bado obab igunor, nahi tono obab, nahi gari gora obab, nahi hebar debar obab. Pirithibit sobcheye sorbo shoktisali dej America, sobcheye sorbo majon dej olode America. Dhon dolodor obab nei hono. Hintu tarattun hi obab age hobor nei? Santiganor obab age, Buddhor sikkeganor obab agede tarattun. Senotte jara jara intellectual manuj ekka ekka news ringi so, current affair ringi so, songsaro hobor ringi so, world news debade, e saptai saptai din mari bonduk maramari America ek hittedi nole ek hittedi oi. Tara sidu gun license loi parede mone hole. Edokke guri ama idu je dokke gurinei alu bigunor het, edokke gurinei alu bigun banei hocche, hobi bejor, bigun bejor, horo bigun bejor. Edokke guri dogan agede bong badare ghor dige bonduk bejonde tara sidu. He ghore ghore bonduk, ghore ghore bonduk. He ekka rag udile ajkal do manuchor rag bej, ohongkar bej, hutteri bej do. Gom no lager pedeng, gom no lager pedeng maramari goronde, America hoilonde bonduk maramari goronde. Dorkare para jinis, edokke edokke jinis. Othoso pittimit rajnitik dik diye sele ode sorbo shoktisali dejchan olode America. Begottun bej dhoni dejchan olode America. Nei bolte hissu nei, igunor bekkani agede songsaro jinis igun. Ami do iye do gorib, ama sidu. Ama sidu do hoito ama sidu duk adibar pottaniyo nei, sidu nei bolte hissu nei ade Americat. Bekkani agede. America sidu ekkan gari dam, ami annede gari gini 8-10 jan bejile de America gari ekkan pebode. Ek ek Lamborghini, ek ek Maybach, ek ek olode Mercedes sidu. Ami annede gari gini jodi 8-10 jan bejot te America gari ekkan pebode, seyo high luxury gari no pebo ettani sidu goi. Taratte simple olode amatte songsarot ama afford guri no pacche jingani de, se dhoronor jinis tara idu unnoto dejot. Bekkani age tarattun. Santi jinissan nei, Buddho dhormo jinissan nei de tarattun. Pittimit sei famous America dejot 14-15 bhante line eksu 2300 miles, mane 2300 miles mane mile, Changmai do mile hode ami. 2300 mile mane around 4000 kilometer. Mile ar kilometer alada, si tumi bujiba. Ami do mile holeyo kilometer holeyo same mone gori de, no. Mile olode kilometer-ottun der gunottun aro becche, ekkena uno 2 kilometer ede 1 mile oide, edokke gurinei. 2300 mile America gan, mane ekkena uno 4000 kilometer. Ittun Borapansury hoi kilometer obo? 42. Ittun Borapansury jade dumo dibe rokto oi amonoro 42 kilometer. Se jagat din magene, din magene, din magene adi beradonde bhantegune. Ecche ole 91 din solette, adi beradonde 3 maj 1 din olode. Goda America gan 4000 kilometer pot adi adi bere bere Buddhor santi banigeni, Walk for Peace, Ingreji hoda, mane biswo santi mongol kamonatte, biswo santi sei pottan degei dibatte adi adi berande, gari guri noi. Jidu jidu jan Buddhor sikkeni santir hodani sigedon noi. Aro ekkan amok ebar jinis hi olode, America manuchun olode Christian de, aro Christian de. Ek olode tenga poijer obab nei, igunor dhon dolodor obab nei, lega porar obab nei, soy sompottir nei bolte hissu nei igunor. Se jere jere aro gangrenge jonmo moron hoite Christianor bongso igun jaro oye. Sei America 14-15 bhante sur guri jokke beradon. Walk for Peace. Oh, santitte America idu santi nei na? Tara idu tenga poije deleyo. Ei berade berade 10 jonottun 20, 20 jonottun 100, 100-ottun 500, 500-ottun 1000, 1000-ottun 5000, 10,000 otte lakh lakh manuj ikkunu. Buddho dhormo hoda sunibatte, Buddhor sikke hoda sunibatte lakh lakh manuj pune pune beradon de. Dekko ne no dego hijeni tumi? Se iyegani. Dego ho internet-ot de. Honna honna dekke, doye guri ekka attani tulibane, honna honna dekke se jinissan. Mile morot honna honna dekke. Ei ye balok jone dekko. Tumi no dego babu? No dego? Ini, se social media agon ne nei? Bana bana se sutteng mutteng se sigun se deba, se ajolani no deba. 91 din olo ecche, hudu ago songsarot sini no dekke guri. O ma, jao ekka degang ne. Just ekka solongotte ai, jao, no dele, no dele. Ekka babi so ekka tumi. Igun ekko dibe pigire dokke manuj. Ekka deba tumi, just ekka guri dega gotte jara jara ejok baro sode hobbe jara sukure ore. Ei je so ekkan monitor se. Ei je sa ekkan monitor seng ekkena. Bek dum manuj igun sap, Changma noi o, sidole Changma noi igun. Ei dokke gurinei, ei je so ekko dibe manuj noi seng. Aro sittun bek hi deba tumi Bhogoban Buddho, hi uccho gore para. Line guri jadon debade tumi. Ei ekka so tumi. Jara yo pal pal manuj bhante uno hune hune bongon de igun. Dhormo hoda suni pette. Buddho hoda suni pette. Ei yo phul sidi dedonde dego. Phul pije dinedi. Ei je manuj so ekkena. Bek bhante guno dhormo hoda suniye guni bacche tande. Ama sidu Christian ai bile se bamayo salam guri no paron no honde de. Niyom nei honde se. Ede do jeye, ede de Baptist school-ot pocche yo honde de. Salam guri no paron nele niyom nei di honde iye guni. America dokke je jot jonmo moron igun Christian, pundri bodo yo bhante salam gotton de. O, ajur, phul sidi didi dokke onne. Taratte bejara sadamma sabanang dullabang de. Jinghani emba oi gelagoi, bap ma atte boronga mori gelakkoi, buro one oi. Mo jinghani turu gelagoi. O Bhogoban Buddhor sikkeni hene edok bulon suni no pang mui. Baba mocche, mama mocche, te suni no pai ei hodani, dongole baba idu duder hi hojono. Onekkor baba mocche, mama mocche do haja mo jinghani turu gelagoi. Ejo Buddhor sikke suni no pang. E dhormo hoda suni no, sogo pani porede hanon de aro age, se video dokke guri. Igun bile se ekkore gorib manuj, bhante une bile se diser diser sol bak guri dibekke sene bile ejo hoyon de America sene ubu subu guri ecchonde energy ejo tenga. Hosa mone gorode senne noi. Tenga poije ene uno obab nei. Hintu santi jinissan, Buddhor sikke jinissan nei de. Pittimit ekmatro santir pot, santir sikke ole Buddhor sikkegan. Jot ohingsa, non-violence, santi jinissan sige oyede. Hintu bejara songsarot bekkani age, tarattun santi nei. Tenga poije agon, Buddhor sikke nei tarattun. Jar phole sedokke munissore umore jinghani, hi ma bap salam no gocche manye, tarar senne tradition o nei. Christian unore dokke gurinei, tara do handshake guribakke, at milebakke dokke tara tradition. Se anye manuj Buddhor sikke sunode sunode gom lagine, pal pal lakh lakh manuj. E anye udo juri hi hong do ibot do hudukko adibakke dokke guri. Tara bhante unore hudu takkun onne 3 din agedi. Hudu holo jaga nangan puri pellong goi, age se Facebook-ot sele degong. 3 din agedi bhante unore ekko stadium-ot dakkonde. Iyani jagat jagan manuj numadonde, jaga di no paronde senotte. Stadium bujonne, football World Cup sone no so tumi, football helande. Bor gul guri girede guri se jagagan, dadi sibere stadium hoide Changma, Ingreji hodadi. Football helan, cricket helande hajar hajar manuj kije karonde no degone tumi. Hajat bojonde hudukko mattot bojile aro hudukko adibek jot bol hara hon. Se stadium-ot jadeye jadeye munucchor somi agonde, "O, santi do amattun no lage. Hi, santi do mottun no purani lage." E santir bani, Buddhor bani sunibette munucchor jadeye jadeye hangara pore de dokke gurinei. Buddhor sikke sunode ami, ar sigun aro sadharon public noi de aro. Pastor, duniyar dhormo guru thik hoda sidu dango no pan manye. Ei duniyar pastor bor bor ikko ikko ei dhoronor manuj church-ot welcome gocchonde. "O bhante lok, ek ret ama idu ekka church-ot thei jona, ghum jei jona, bek bebottani ami guri dibong." Phul docche docche bacche agonde church-ot ei ikko manuchchune. Sei manuj Buddho dhormo grohon gottonde. Ama idu se okto okto dega jai de, hi aro ugu dori Changma jat, Sakko jati, ama ma bap, atte boronga gedi hudummo bek Buddho dhormot jonmene, Buddho dhormo rokto amar, Buddho dhormo are are eje eje. Ma bap gedi hudummo aju biju bek Buddho dhormo loi jonme, Buddho dhormo loi moccho. Hodo somoy durbhaggo ekkan dega jai de, ai hodokkani adamotti Buddho dhormo pelene pele oito dhormot jande aro. O bedok manuj. America dokke manye parang ejab duniyar ye manuchun, shoktisali manuchun Buddho dhormo pebatte hajar hajar manuj, lokko manuj pal budi budi beradon. O, ekka sunile aro ekka. Buddhor sikkeni jodi gome sroddhai suno, aro jodi se doge doge sroddhai palo godi oi, ekka sunile aro ekka suniber mone hoide. Te aro ekka sunile aro ekka giyen oi, aro sroddha bare tar. Buddhor sikkegan no janot, hobor no paj, sroddhayo padon, bari ekka ekko sroddha eleyo benga honga ek kuppe sroddha obo ei dhoronor munucchor. Bujine buji gome sroddhai jokke palibe tui, joto sunibi arokka suni dung, joto sunibi arokka jani dung, ei poredi arokka hobor pedung. Ei dhoronor ekkan sitto munucchor monot jagede. Te sil palibak tara, o, Ponchosil ne, Ponchosil hoda hole palibakke tara. Ottosil hobor no pan tara bijirane. Ei dhormogan hoda sunde sunde. Aja bile Ostosil-o age o. O, eight precept Ostosil. Ei aro Ottosil. Mane Ponchosile phan no pore aro ekko aro Ottosil pale do. Ei dharmik manuj sedokke de senotte Ostosil, 10 sil, bhikkhu sil, brahmacharya sil, edokke bak bak agede. Munucchoror palade, palade, aro palebar, aro ekka jebar, edokke guri mer mone hoi. Ei dhormo sikkeyan ole senne. America dokke jagat hajar lokko munucchore Buddho dhormo grohon goron, jibonot bap ma salam no gocche manuj igun. Hi bhante sromonore pulsidi di, pundiribot oi oi, ambo oi oi salam gorodonne heccha jinis mone gorode tumi. Buddhist onai proud feel guriba. Ai otto bedom manuj ama Changma onore dega jai de Buddho dhormo pele aro onyo dhormot jan jai de. Te idu yo sedokke manuj agon nahi, udo suri Buddho dhormo pele ne pele onyo dhormot par oyon do, seni agon nahi idu? Agon ni ene? Nei yo? Ba. Eto boro boron diya dam udo suri hoi sot poribar obo idu? 314 poribar. Siyen bana udo suri. Te obo Bangali, siyen do aja ja ok, siyen olode. Idu yo 314 poribar. 314 poribar dangor Borondia damot. Ejo song je Buddho dhormo loi baji, Buddho dhormo loi ago tumi. Birat ekkan huji obar. Ei Dhamma tour dena pijedi mor siyen ekkan target di. Ami je dhormogan doi jonmiye, iben ago jonomor punyo, iben doi bhagyoban feel gorana. Nijo dhormogan sarinei onyo dhormot no janagoi. Se jagat 314 poribar manuj tumi udo suri sagodot ago. Ekko manujo Buddho dhormo tiyeg guri pelenei onyo dhormot no jo. Ei jinissan dokke huji jinis mui ar onyo ekkan no degong ar. Senotte ekka bekkune hojoli guri dangor dangor guri ekka tinbar sadhubad dibatte senotte. Ei gom oye umor bo Buddhor sikke. Buddhor sikkeni no buji hoito amar gyanor tartommo ekka hom oi pare. Hintu Buddhor sikkeni honodin mitte noi. Dori, ittun bile oboladi sukkot bile ekko tower bojeye. Tower bo do mui sokbor manuj dol guri degong, oboladi sukkot ekko tower bojeye de. Mo bebe sokkun bojo, ta sokkun ekka gur japsa gome manuj no sinete. Uyo be ubot ekko BSNL o tower agede jodi honge o. A honna din, ar noi din oni, ar mui do no degong. Othoso gecche tower bo agede, ta sokkune gome no degette ai bejeri. E thik sedokke mui do degongor. Hon ta sokkun bojong eje dotte, no degette sen dotte tower bo nei de nahi sot age do. Mui do. E thik toddur. Onek somoyot onek manuchchore hoito Buddhor sikkean bekkan hoito gome guri buji no patton. Ta bilinei Buddhor sikkean mitte noi. Oi sok bojong manuchchor jenne lamba tower bo gome sin no pai de, no dege. Sen do bilinei hi tower bo nei de nahi sot age do je ta jaganotte. Ei thik todrup Buddhor sikkegan ageyo age, sei sotto chirantan sotto dhormogan ageyo age. Hintu hodo somoy ami ekkan no bujona, no janona, it does not mean Buddhism an wrong, Buddhism an bile dokke bojong sedokke no. Jatte Buddho sikke jonmeye hene iben ekkan ago jonomo punyo bol ama. Buddho sikke sarinei onyo sikke no jebagoi. Iben odokke bedom hulo ham ar nei de. Mare ma bap gedi udummo itto so udummo roktor je ekkan jal. I bek Buddho dhormo jun one, Buddho dhormo one mocchon. Ha mui hon manuj bile agajottun pudi pocchong gidi dok. Aro onyo dhormot jeyon. Tar mane bap ma gedi gutti roktor proti ekkayo value ei jinissan sense-an nei tattun. Ei jinissan bujo puribo. Ami onyo dhormore inse no guri, ami harore inse no guri de Buddhist-une. Hintu tobuyo nijo dhormogan doi, nijo silun doi, nijo culture tradition-an doi gorbito feel gorana, proud feel gorana, ei jinissan prottek manuchor goroj age. Sate Buddhor sikke sari onyo dhormo. Hodo somoy ebagi onyo dhormo manuj, sara ghor tara ghor peleyo magi bekke iye dona 5000 bara. Se 5000 tenga lube dibe bara. Ecchetti ekka, helle ekka, poccho ekka, ei sei gotte gotte ojadaman santi ekko agede adaman jaguluk guri peleba se. Ei 5000 tenga mor bili ene batte je goran hame horoje hono hissu nei, hono jon noyo te. Mui do muno gorot, buyo gorot tangoi, adamot agede banga banga sit goran ijorano gom nei. Sot judi maje 3000, 5000 pele, lub jakke ekko manuchor. Hintu 3000 tenga, 5000 tenga je tore dedon di. Ebe porongone oi, tarar hi guribar uddeccho se no hobor puribo do. 5000 tenga mui ghor bhara pangotte ya oi. Amma gana mana je 5000 tenga pani no pele bak do tara o. Je kuno ekkan ambition target age do tara o. Te hi hame hicchon tara? Ei 5000 tenga mui maje pangotte, senot lube jodi mor adamot jodi dhormot khoti oide oi, mor jadot khoti oide oi, mor culture-ot khoti oide oi, dhormot khoti oide oi, se 5000 tenga lub gurinei tor lab nei. Mo goran mone hole 5000 amene 10,000 ok poji geleyo mui no dim. Haron siyen gorile tor jatto surokkit agede, to adaman safety agede, to dhormo, to culture, adamor santigan bojai agede. Jidinne sara goran ucchede goranot 5000 tenga bara pem lube, ei dhoronor hoto hissu manuj ejonde sigunore diba, sale goda adamor santigan nosto goccho, dhormogano poribessan nosto goccho, ikko ei dhoronor jodi agode ittun bej joraban, hutteri madamadi jaguluk, hena uguro uguri, ekkena ekka iye no obo bo, indi undi phone gora guri hobor didi obode jaguluk. Ei jabot ami degi ecchi de se jinissani, practical experience. Senotte se hamani no guriba tumi. Ami olode Sakko jati, ami Changma, ami do hono dhormo nei manuj noi do. Traditionally ami Buddhist, iben doi amar enough. Onyo dhormo jana pore aro mattun. Senotte Buddhor sikke dhormor proti gorob, swabhiman, nije ekka iyo proti ekkan gorbito feel gorana. E feeling-en bap maro tha puribo, pojabaro tha puribo, nadin pudinaro sigede puribo, iyen bap mattun muro purittun daitto age. Senotte se bojong hamani tumi no guriba, iyen mone. Jahok, ekta lamba ologoi o, lamba ologoi hobor pang, tobuyo ekka tani donge ai. Haron dhormo hoda do hono din mane suni no pai, honi? Accha, ghum gele ekka deri ole obo, ekka jar heleyo helade ai. Jinghaniyan do eneyo ham guri, hosto guri, bui pege guru sore jal loi amar eneyo. Te se somoyot Buddho hodani, gyan hodani sunode ekka sirinne ekka ghum jade deri ole hi olo? Senotte ekka lamba guri tani donge ai. Obo sale ma bune une ekko bekkune ho sale at jur gurinei. Bhante, ecche ami Buddho dhormo songho soron lonei hiyongot boji sotto gurir. Ami Buddho dhormo sarinei onyo dhormot honodin no jebong. Amar ma bap gedi gutti itto hudummo Buddho dhormo lonei loi jonmeyon, Buddho dhormo loi mori jadondoi. Sei jagat mui obujunor, oggenor ham gurinei Buddho dhormo sarinei onyo dhormot no jem. Jabot jinghanigan nijechan thai tabot jibone morone Buddho dhormo songho olode mor ekmatro soron. Buddho dhormo songhor sorono bara mor onyo dhormor hono soron nei. Ecchettun dhori ami Buddho dhormo songhore aro bej gobin guri sroddha guribong, dhormo niti palebong, ma bap, sor sori, buro burire seba pujo man gyan guribong. Emon ekkan hagoje holome adedi, hodadi, emon ekkan pabo ham, bojong ham no guribo, jendoi amar adaman osanti obo, jendoi amar dhormoganot osanti obo, jendoi amar jattut adam parat osanti, omongol, dukko jaguluk obo. Edokken hono ekkan ham hagoje holome adedi heyedi monediyo mui no guri ei sottogan gorilung. Bekkunor mongol ok, suk ok, gyan jagok, subo buddhir udoy ok, sroddha aro gobinottun gobin okkoi, sil somadhi proggani aro gobin okkoi. Jonme jonme ihal poral sugi nei tomar bekkunor porom suk nirban lab ok. Ei kamona loi mo dhormo desona ibottun guri dilung.